mayambu ahanba maktada Helly Maisnam na taramna okjabaga loinena khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi mamik Saklotpi Macha Ebema. Wari asibu ibirakpana Thoibi Khuman. Wari asi mayam punna taminarase. Thaina mamangaida liklai kaubi masak matau yamna phajabi Macha Ebema ama lairame. Mahaki apokpa ningthau amadi laimarembi anido machanupa amata yauramde. Subnatagi liklai mathantani. Makhoigi laibak asi mayai oirap chawi. Ising maising marangkai pothog yamna lay. Aduna atopa laibak singna yamna pami. Madugi sumbathakta ningthaugi Macha Ebungo amata yaudaba asidasu amuka hena usitte. Macha Ebema liklaigi apokpa ningthauga nongma thangnaba laibaki ningthau khoirenga wari sanarame. Ningthau khoiren mabuk yamna luba amadi lam yamna karamba ningthau amani. Laushanba amadi magi oiba haiba sidana lining oiraba ningthau amakhakni. Mahaki nupi tara sulairami. Ningthau khoirelna. Itaw, mina budi aise yamna phatte haidana panghaida haibani. Ado, aidi lan tawbase kaya pamdi. Nushi chanana laibaduni aina yamna pamjarise. Aduna wafam amatang itawgi mafamda hangatjage. Phagani takpiyu itaw. Ningthau khoirel nokfet tawna. Itawgi ichanupi liklaise. Aigi luinabi oizarage. Aikhoi ngaise loinaduna nushi chanana laise. Liklaigi apokpudo ngahaktang kari khunggadabano khangde tumin lay aduga tapna hairai. Itaw, aigi laimaga amukta khanajarakige. Loirehe itaw, haujiga dum hayo. Hoi haina dum khumbasu yabadubu onthokna nupa macha mankidreda. Asumna ngaihak wari watai sanare. Macha Ebema liklaigi apokpadi aduki matik nungaitaba ama phaurami adubu. Wafamasi magi laimaga sukhanarami. Magi laimana. Karino hairisibo. Ichasidi lesabi pharakpada ngaizari. Asuk nauriba naidom pokchabi aigi ichasibu. Hanuraba. Nupi tara lairaba mangoda amuk bidoiba. Masida amuk aikhoina yarujre haina khalu. Matik magul laiba laibakni. Lana muk tawrakani. Aidi onthokna pamkhidreda. Liklaigi apokpa mapa ibungo ningthauna kaplaga. Nushiraba ichasibu. Laibaga siga onaba taribra. Aikhoigidi naidom pokchabi ichani. Numit thagumna yemjaribani. Ayade haikraki. Lan tawbane hena phai. Adubu ningthau. Matam kharagi mamangda lan tawrubagi lanmisu masing yamna watuna lay. Haujik amuk ningthau khoirena lan tawraklabadi. Aikhoidi soidana maithigani. Magi mamangda yamna chang tagani. Adudi aikhoi haujik kari tawbana phagani. Ichasibu magi mafamda piba taribra. Ai thamoisi puba ngamdre ko. Asumna numit nini humnidi makoyani wakal khanfam khangdana tumpak lairami. Adubu machanupidadi hairamde. Wafamasi somda Macha Ebema liklaisu paudi loina tare. Mahaksu yamnadi nungaizaramde. Aduk yamna ahal oiraba. Ipadagi hena hallaba mana aibu amu magi taloi oiningiba. Mabuk phattabada hainariba ningthawni. Karigumba yadre haina khalu. Soidana lan tawrakani. Lan tawrakpa matamda ipa ibungo ima amadi laibak asina aduki matik wagani ko. Asumna Macha Ebema liklaisu hanjin tare tara thokna khallaba matungda Macha Ebema liklai ningthau khoirenda luhongbadu yarage haina chapyungna lepkhre. Laibakkidamakta khallaga mathangi numitni Macha Ebema liklai mapa ibungo amadi mama Ebemagi nakta laklami maithongdadi harau lakpa sari. Ipa ibungo nacha karigumba wafam amata. Bema kari hainingi hayo. Macha Ebema liklaina. Ipa ibungo thangnaba laibaki ningthau khoirena haudorakliba wafam nachana harauna yazari. Maramdi laibak asigi yaifanabagidamaktani. Nungshi chanana laise hairakpani lan tawrakpa nate. Kaisu kaide haina khanjai. Laibak asina harau nungaina leihogada. Maduni nachana pamjaba. Ningthau sor sangna hontharaga. Namaga khanakhige. Phai ichagi wakhaldusu. Asi hairamlaga Macha Ebema liklai leikolomda matamta laklami. Maji mada tumin famlaga mittagi pirang sinthana lairami. Macha Ebema liklaigi matawadu lanmi makok oiriba nungsabana urami. Mahak aduki matik thauna phai. Mahakna makok chingba lanfam mai paktaba leite.
Nungsabana Macha Ebema Liklaibu yamna nungsijay. Macha Ebema Liklainasu khara khara khangmagumna tawi. Macha Ebema gi nakta changlakpaga tapna hairei. Macha Ebema Thamoigi apambaga leibak miyamga kanani hena lumbagi. Macha Ebema Liklaina kapna leibaki thawgai puba haibase yamna loi yamna wai. Aigi khongpham amana leibak asibu awaphamda tahangadoribani. Ai khangdre ai kokse puba ngamdre. Nungsabana Macha Ebema Liklaigi mafamda khuru kullaga hairaklammi. Macha Ebema haujikshu matam lairi amuktaga khandhabi nasumlangi damakta thawai thajage luhongbase Macha Ebema na thamoi singna yaningdrabadi sengna haibi. Macha Ebema bu soidana mafam chana lotuna thamangamgani. Ai luhongbase isana yari. Ase hairamlaga Macha Ebema Liklai leikoldagi chenthokre. Nungsabana Phari adubu Macha Ebema budi mapoksina lairiba makai atu mayeng tadana nushikigani. Macha Ebema gi apamba aduda aigisu apamba oihanba tabani. Aidi bangal thoksu ngamdre. Macha Ebema Liklai ningthau khoirelgi leibakta luhongba adu yare haibagi pau adu lanmi khara thaduna pau pihalloi. Ningthau khoirelgi konungda lanmi sing aduna halaklaga pau khara sutam lai. Lanmi amana iningthau luhongnabagidamagta Macha Ebema bu hayeng thilao haina takpire. Aduga luhongba lakpinaba lakliba miyam sing ado khusu khulai thangtindi amata loinabirakanu haina takpire. Asumna Macha Ebema Liklai bu ningthau khoirelgi leibakta thindanaba thawrang tawrami. Adubu leibak asigi ningthau leima amadi leibak miyam pumnamakti mathwai inu numaizaramde. Amuksu Macha Ebema Liklai bu yamna nungsirami maramdi leibak asibu kannanaba hotnabada lauriba Macha Ebema gi khongthang adunani. Adubu asonba leibak oibana upaidi leiramde. Mayam adu nungaita Macha Ebema bu ningthau khoirelgi leibak tamna thinba horaklammi. Nungsabana mang thaduna pumnamak pulamjingduna laklami. Sum lakpada mayam adu ngahak pothaba oina lamhang amada ising maising thakpa amadi kari khara chaminarami. Macha Ebema Liklai nungsabada munna yenglaga adum lai. Thamoida di pena kapchari. Hadak mapoksima-gidi ningba kayo haina tamlam kramali. Ibungi thamoida phauribado aisu khangi. Adubu leibak ningthaugi macha musu oirubada leibak ki thawgaina hena lukri. Hiramba matada ningtamba ngamdre. Macha Ebema Liklai do mana kappado mayamna urabadi nungairaroi khalladuna ujaw amagi marumda haifet changki. Ujaw adugi manakta surung amasu leirami. Mamittagi mitlu pirang adu taithokna surung manungda changkibadu nungsabana su urami. Mayam adusu irang langnaringai ngahak bhab oinade. Nungsabana karino ne Macha Ebema sibu sungtok tholoktrisibo kaidawrabajano. Iningthauda haifet hairamlaga amta yengukige. Nungsaba ningthaugi manak tamna lagle. Matam aduda Macha Ebema Liklai apokpa adudi ningthau khoirelgi lanmi ani ahum aduga wari sanaduna leirami. Lanmi amana iningthau mafam usaise yauraknabadi yamna lapadi oidre. Aduna warasu wana mayamse lakpinaba haibiro. Asomdasu ngainaduna leihori. Asumna hairaga lanmi sing adu chatkre. Nungsaba prap laklaga iningthau Macha Ebema du surung asida changkhiba ngahak oire thoraktre. Ai amukta yengjarukige. Leimana pakhatna ha karino ne harisiba as somdasu wari amuk sanaduna leirurene. Chocho thuna amta yengoro. Ningthauna nangodaga kemta hairamdabro karigino mana surungda changiduba. Iningthau aidi mayamgi khwaidagi mangthana chachabani. Ngasigi Macha Ebemaga wa ama phawa ngangnajatri. Tanja chanarubagi Macha Ebemana surungda changkhibado ujahobani. Ihe chummine adusu leimana ningthaudo onsilaga pakhatna as karino warido kona sabiro. Nungsabadu prap surunglomda changlai. Aibu kaushirane kaurarogeda manungda atopa miga leiba jala. Leiramlabasu cheksin phirek oina tumina jalage. Asumna khanna surung aduna nason pikna changlai. Khara changlakpadagidi Macha Ebema Liklai adu thorakpa ure harauna. Macha Ebema Liklai na nungsabada
Kanano nang kaidobo jangaino sida Nungsabana khanjai khara mamsuk tawba asida sakhang dramale haidana aduga khonjel thokna hairai Macha Ebema aini phana kuina tholaktabaduda sum asomdasu gaina hobaduda kari tawrabano haiduna yengba lakjabane asomna makhoi ani khara khara angangba mafam adu yawrakai Macha Ebema do aduki matik harauna ui ngasai khaigi mawong matawga manade Macha Ebema liklaina Oh nangna minai ni ne adudi as lao khara tuna asomda mina luhungna bangairaga leire haido kuirabani aina ngaijarakpa ngasigi numit sitabo aikhoisu matik mayai leba ningthaugi leima kaido oibe ai kainu ningthau macha nupiga ningthau macha nupaga adum luhungaga le aikhoisina khudong jaba amata phangjabani nongsabe ingangna Macha Ebema su iningthaugi amata pokjabi macha nupi oriside Macha Ebema liklaina haima hoini he nangse minai oirasu wakhal yamna leine Macha Ebema liklaidu yamna harauna magi ngasai lakiba dolai aduda kakhatkre nongsaba wakhaldu mawon khanjai kaino ni Macha Ebema sibo mawong mataw mai tawida eibu sakhangdaba gomna ngangi basibo nate magi sibo aise kauthoknuba pukning phathajariba haibadura natragana kari hoida soidana oirumgani phare Macha Ebema na haraujabasina aigi sopenba oirake asumna khanna Macha Ebema liklaibo ningthau khoiralgi konungda luhongnabagi damakta thilagle luhongba adu yamna chauna pangthoklammi luhongba loiraba matungda miyamsing adu loina hanaraklabaso Macha Ebema liklaigi apokpi lanmi makok nungsaba amadi angamathau kharadi nongalaga hanbiro haiduna ningthau khoiralna kanna haimanbadagi leithare ningthau khoiralna itaw ngasigi luhongmasibu itawna ipen bidravra liklagi mapabung ningthauna itaw yam phazareda matam sangna maruk mapang oibagi mariyada ngakna hingmina kisi ningthau khoiralna makha tarai itaw karigumba liklaina ahanbada machanupa pokjabani itaw khigi leibak ado itaw ga igana punna ngakmina siko aduga karigumba liklaina machanupa poklagadi adum itaw khina leibak ngakpada kaisu kaide maramdi itaw gi liklai mathandani do aduna magi so leibakni magi lamni machanupa aduga maba macha adum leibak ado panminaba yaredana liklagi apokpa ningthauna hoi itaw adum phananaba sinaba haibaduni ningthau khoirelna aduni itaw yumthangnaba leibakni yumlonaba imung manungumbani nungsi chanana leiminaraga loi kaidawruni lan tawraga asumna wari saraba matungda makhoi chatnanaba thaurang tawre Macha Ebema liklaidi somda apokpi chatlamtai phawba sukthok tholakte apokpi mama Ebema leimanadi ningthau khoiralda tapna ichadubu chatlamdai sida amukta unajage haibabu ihe aina dinga saina amukta thokloona haikibanine hai nakhoi kana lei Macha Ebema liklaido amukta gauthoro chalo somda itaw khoisi chatnanaba thaurang tawrene he asumna manai ama thaduna Macha Ebema liklaibu kauhallammi adubu ngaihak leiraga manai adu khaklaklaga hairai iningthaw Macha Ebema du thora roige ima papa urabadi amukhena pukning nungsirani haihau asumna haibasi tabaduda ningol pokpi mama Ebema leimadi khanghaudana milu pirang sintharai phare adudi chalasira iningthaw asumna makhoi nungaita thorakle lambi chatna Macha Ebema liklaigi apokpa ningthawna magi leimabu themjilai Pharese yam henjina khalunuda aikhoi urabadi amuka hena mathwai nungairaroi khanbagi oiramgani leimana kapna adu oirasu ngaihaktangi thorakpa yaidana horendagi ima icha unaba phangaroidabani maduma khangdabro ihe karino ne nana ngangiduba icha sina nungaina leibudu natro aikhoina pamisibo icha do sikhina kibasu nate adumaina haiba phatteni nangbo nongma adum unagadaba leire asumna magi leimabu themjinbirami nongsabadi ngasai Macha Ebema liklaina surungdagi hojik phawbada honglakliba mawong matawsing adu yamna chamamnaba amaga loinana khanduna leirami karino ni Macha Ebema sibo kinomi tawrisibo nahan khaigasu iman manate aigi wakhalnara nate karigumba amadi isoi
ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯕ, ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ, ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯑꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯕꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ "ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯀꯣ." "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯖꯗꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ "ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯥ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯃꯗꯨ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ "ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯇꯩꯃ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯂꯥꯛꯇꯦꯗꯅ. ꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ. ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯔꯤꯗꯅ, ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ." ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯡꯁꯥꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ, ꯑꯆꯪꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ 2 ꯃꯥꯡ 3 ꯃꯥꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯅ "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯎꯗꯅ. ꯍꯦꯔꯥ, ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ. ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯂꯕꯀꯣ." ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯅ "ꯍꯩ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤ." ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯁ, ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯤꯁꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨꯕ. ꯍꯣ, ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯍꯥ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ." "ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯅꯃꯥꯅꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯦ." "ꯑꯁ, ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯨꯕ. ꯍꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯛꯏꯕ."
Fet lauramlaga manai ani ahumga loinana chatkre ningthau khoirelna luhongjingaidadi phana ingtap kum tawbani haujingna pura tonganba saklon amani karino ne lanmina marol ama mangsalakpani koksi puba ngamdreda hai nakhoi kana lei chalo surung mayagi lambi du da nakhoi khara amaga naksina lei aduga ne khara amana laptakna lumduna yeng mafam adugi mawong mataw yeng thocho lanmi sing do ki bana chati chaning drabani adubu upai leite tanna lakle ayamba lanmi sing loina lapna lehawi upai leita khara amadi surung manak nakna changsilai surung manak hek naksin kibaga lanmi sing adu bom tuki aduga nga hak leiraga phimu ngakta setpa ama thoraklaga lanmi sing adu chingsinki pawase tamna na balapna leiriba lanmi mayam adu konung tamna sagol yangna thauduna laklaga ningthau khoiralda wafam pumba tamlami kadomdagi no khangde kharana hairei iningthau madugi surung ada hingchabi sathibe ama lei haiduna ahal laman singna hai maiba ahaiba ama tanaraga hotnadrabadi mafam ada kanana su chitpa ngamgadaba mandre asumna ningthau khoiralgi leibaki lanmi sing adu mangbagi wari asi somda nungsaba khoigi leibaki mina yamna kalak penarami tausanu mangsanu mabuk phate yaroi masamaksu surung adu de hek siradi phagadabani ho adune mabuk phataba mina tawba thabakbu kaya mafaba phal phangnige somna ningthau khoirel ahaiba maiba thiba koichen chelami konungi maiba sing adu su kibadagi amata yaraktre uchina china atopa leibak amadagi khara naha oiba akiya khangkhara phagadaba I sagalakliba maiba naha ama yamna wana thirure aduga surungi thoglakhiba thogdok sing adu loina tamle surung adu madu tamna chatpasu kanana su chatminasi haiba yaraktre mathanda chatpada tare asumna maiba naha adu matomta surung adu da lakle adubu arapadadi ningthau khoiralgi lanmi singna loina yenglami maiba aduna surung manak yaurakpada kainuni swaida sidi hingchabi leibagi samin amata su phangde natragana surung asigi amanungda leiba jala adu oirabasu khangpham thoida ai hekta changlaga yenglagi asumna phana kuina koicha chatuna leiraba matungda maiba adu surung manungda changkhre somda lapna yengliba lanmi sing adudi mihuna mata yaudre changkhre ne hingnabu tholakadawribra sibo aidi yengbaga ngamjadreda lanmi amana mu hairei machet oina paithorani aikhoi sibu chalasiro sumleki sa hairo ngai khoda ngahak lekisi aikhoi di lapna su leibanina mawong haifet yengkisi somda maiba adusu surung manungda sum changlagle surung sidi manungda tongan ba kakhal yamna leine karino ne aibu ozana takpiba sing adudi kannadi hotnajabani adubu manung changa phawba naha makai hingchabi lei haibagi samin ama phawba phangde mase yeknaba lanmi singna lumlaga tawrakpo thokna mankreda adubu amukta manung ase loina changaga yengthokige asumna khanna maiba adu manung sinba thongna chatli warakpadagi mathanda su sauraga ngangjai karino da khoidausi sum sawgale asuk chawkhroba mafam asida hingchabi leibagi tinmulai leibagi samin amata su phangde khitang chatlaba matungdadi maiba tuna masak mataw yamna phajabi nupi ama nupagi fizolda setuna leplaga mangonda munna yenglaga leiba urami nupi do hek ubada maiba aduna asibu hingchabirane onthokna matik makul leikreda mitsina ubada asuk naklaba sifawbada hingchabigi samin amata fawo phangde adu oirabasu aigi haisabi ojana takpirakba laiwate wa pumnama loina solaga hekta yenglage asumna maibaduna magi haijaba laiwatin wa pumnama kanna soli magi mawong mataw ngai hak yenglamlaga nupi aduna khonjel khara hawrab hanglai kananuna mafam asida kaidoba lakpano maiba lairon tilon sonbadu chap lepe mamit adu makhada yengtharaga wakhal khanna soidre mase hingchabi di sunat nate taibang miyoi bani karino ni surung manung sida matomta leiribrane masak matongno marol ama phajariba nupagi fizol su setli tawrisi sathibu sumaline matomta wakhal munna khallingaida nupi aduna mabu ngakthi chaplaga maibagi khawri mapa aduda thang athawba ma thamlaga nangkadan
nathwai adu mangningrabadi asengba hayo maibado hairap kiraga aigi ming yaifaba aidi maibane mafam asida hingchabi ama leire haiduna ningthau khoirelna amukta phabiyo hairakpadagi ai mafam asida lakjabani nupi aduna khonjal haurap adum hanglai o hingchabi di pharabra phadri thengnadri malai haibagi samin phawbo phangde adugi re nangna hek changlakpaga murum murum salibado yare to nakhanaw kangnanabani mafam asida hingchabi amata leite surung asigi manak nakna lakpa miyoi amata ngasi phawba aina hingna chathankhide manungda changlaklaba nangdi nathwai mangloitabagi maram su leite nangsu phatraba ningthau khoirelgi mi soidana oiramgani nate aidi atopa lebaktagine ningthau khoirelga aiga karigumba hiram amata da mari leinade chumnu sum mana laklaga haijabada aidi mafam asida lakjabani somna thajabinanaba ai kari taw haibano hawjikta thengnaba nangbu aina kamaina thajadoiba hoi adusu chummi ado aina hairisidi asengbani nupido yaifaba bungak thi chapado thadoklaga yam thuna mafam ase thadoga chatkhro ado somna mafam sida leirisibu kari maram nupiduna sauna pandam amagi makhada leiribani mafam ase yamna sathibi hingchabi amale nangna hatpa ngamloi haina ningthau khoirel masada tamlucho aduga hingchabi aduba hatpa pamlabadi ningthau khoirel matomta khulai amata yaudana manai masel amata yaudana mafam asida laklaga surung manung asida changlo matam aduda kha hingchabi adubu hatpa ngamgani haina tamlucho chalo maiba adu karigumba kharadi khangle madudi aina khanbado mokchumledana magise laman khombani adubu phana oiduna su mathomtaga chawkhraba leibak asiga ningthawgadi oithokla yaifabana khumlai asawbana pumnamak manghali amukta tapthabiyo icha ngasigidi ai amuk yauzaragi hayeng amuk lake aisu somgi mateng pangjage surung asida punsi chupa leibadi yagani thajade somgi pendaba amadi aina pangba ngamba mateng leirabadi hayeng wari sase ai hayeng mak soidana lakjage asumna hairamlaga yaifabadu surung adudagi thokre yaifabadu ningthau khoirelgi konung tamna laklami aduga pau tamlai iningthau mafam adu tasengna hingchabi sathiba amadi leire numit kharani di leptana itomta chatlaga mangonda magi apamba karino haibado hangba ama mathau tai iningthau maiba yaifabadu tekta kaidana halakpadu ubada ningthau khoirel phamnaiba sing amadi lanmi sing adu yamna haraurammi ningthau khoirel na hairei ibungo maiba ibungo na phagani haibado adum honase ibungo maiba na tekta kaidana halakpasidi onthokna nungai mayam aduna su yaifababu yamna haiba maibani khanduna yamna thajanarami somna nongsaba Macha Ebema liklaina hek luhongkiba numittagi ngasi phawba nongmata harau harau laikhide leibaki thabak thaudabudi ningthijana tawri mahaki matawadu leibak miyamna su yengba ngamlamde nongsaba matomda konungi laikol macha amada liklaina yamna pamjaba mafam aduda famlaga leirami Macha Ebema nongmata phawba napamlamdam oiriba konung asida phawba hek laktedabo nangbu karamda leligaba yamna nungaina lei hainadi tai phare Macha Ebema Macha Ebema na nungaina leikibaduni aigi apambasu nangi saktam sidi thamoi sidagi mutlo haiba yadre matam chuppada nungaina adum layuko tanja aduda mamana tapna ibungo kaidawrage chabo nongsaba mitlo pirang sinthana ima Macha Ebema da yamna nungaina leihawe haiba natra ma aibudi hangtabra imagi ibungo nangna hangliba wahang adubu matik mapa charibro khukan pangan ba leibak amagi ningthaugi mabema oikre chada nauda sandoktuna hayeng hangchitta ngai leibak asibu nganglakadaba nangbu wakhal amuktadi taw kaidobagi imagi ibungo chalo nakhoi loina aigi inaktagi chatkro ai mafam sida itomta ngahakta lege
Machanupana asumna giri taktuna haibadagi mama ado nungaita chatkhre. Masini numit khudingi ni nongsaba matanta adum ungduna laiba amuksu kapkani. Magi mathauni kapjaba asina. Somna maiba yaifabaso mathangi numita surung aduda amuk laklami. Ngayhak icham chamna nupi aduga wari sanaraba matungda yaifabana nupi aduda hanglai. Ichalgi ming bukari. Ado mafam asida laibagi pandamado aingondasu khara haiba yaroidra. Aigi mingdi kona haigi. Ai ningthau khoirelgi kharomda lairiba thangnaba laibak asidagini. Aigi ima ipabu mahakna hatkibagi laman khumnanaba aina hotnabani. Ichalgi damakta kanamata laitrabra. Laman khumnanaba thangnaba laibak oirabadi mafam sidagi yamna lapadi oidre. Aise saklotlibani. Phatraba ningthau khoirelna aigi sak ase uhanba yade. Isagi laibakta chatkadabasu ningthau khoirelgi masing yamlaba lanwisingna ayuk nungthil numidang naidana magi lamgi ngamkhai paring asibu cheksina ngak senduna thamli. Karino ne harisibo adudi sak uhanba yade hairadi ichaldi kadaidagi kari chariba. Surung asigi sum chatkhraga maton phawdokpham mafam ama lay. Maduda numidang thoklaga lairiba khulsingdagi amadi labuktagi pochai huralaga chai. Anganba matamda marakta tureldagi nga phaduna su chai. Karigino ningthau khoirelna ichalgi sak uhanba yadrisibo. Som ningthau khoirelgi loinabi laima adu masak urabra. Udri moilan mi masalna wari sanabada tabani. Madi mapa kaya thokte. Magi kada natraga leikolda khwaidagi phajaba fizol setuna ahau bachaduna da lay hai. Somna ngamlabadi aibu thangnaba laibaki konungda athubu matamda amukta pubiyu. Yaifabana ufet tawraga ningthau konungi mateng lawraga laman khumgadaba oirabra. Nupido karisu khumde yaifabana amu. Hoi thangnaba laibaki ningthau adubu nongsaba haiba yamna thauna phai haina tai. Hoi hayeng hangchit mak chatnanaba ai thorang tawrage. Nupi aduna adubu ningthau khoirelgi lanmi amatana aigi sak ase uhanbadi yade. Karamna lotkani oithokadra. Hingchabigi lai khurumkhige. Numit kharani di laibak asigi miyoi pumnamak yumdagi hendokanu haihalage. Tanja aduda ichalna pamliba mafam aduda yaunanaba hotnasi. Seibung ibunggi awamalni thabak ado mai paknanaba hotnabiyu. Mafam asida sum laisalaknabadi aina pamliba laman khumba ase mapung phagani haiba thajadre. Chada thaktabana yangsu kangsilakle pangalsu amata yawraktri. Isaksu kanadasu uhanba yada. Ado nahan makai ichalna hatliba lanmi mayamaduna kadomda thamliba sidadi amatasu leite. Surung asigi khwaidagi luba mafamda inthakibani. Yare sigi wasi toose thabakto hana mai pangnanaba amukta sinbiro. Yaifabadu monda nungainabu chatkre. Karigino aina magi mateng asuklamna pangningisina. Numit mari mangani dangai thamoi sida magi nuksibana pumthan thankre. Mana pamjariba laibak asida mabu mai pakna purage. Mana khara harauzaragadi aigi thamoigi oiba wasisu matang chana phungdok haurage. Aibu uizaba thiba taragrane. Hera thingbaga ngamjreda ai mabu nusi punsi chupa magi damak leplage khalisiga. Khangjreda aisu othokna thuna nungsiba phaurure. Masaktudi nupida nupini atuk yamna nungsiba. Mana laman khumnanabagi damakta asuk kuibase matomta surung asida yam kiramgani ko. Haujikti aina magi damak soiduna pamom tinglake. Asumna wakal khanna ningthau khoirelgi konung tamna laglammi. Konung yawraklabada yaifabana ningthau khoirelda. Iningthau numit humni mukti laibak asigi miyoi khudingma yumdagi mapal amata thokhanbiganu. Aruba lai khurumba ama tawgadawri. Madugi matungdagidi
surung manakta chatpada akaiba amata leiraroi. Ningthau khoirelna ibungo maibana fagani haibado adum hotnabi. Aigi haibabu hingchabi asida maithiba piba. Maramdi aigi lanmi fana yamni siribase. Leiriba makhoi singsisu kibana loire. Makhoigi matawsida aisu nungaitre. Asumna ningthau khoirelna ayaba pibadagi yaifabasu yamna haraurami. Nonganba ngaiba ngamdre. Mamingsu khangdribi adugi mateng pangningbana. Mathangi numini ayuk anganbadagi hauna yaifabadu thaurang tawduna leirami. Mathanta khanjai. Phanadum phare. Lanmi singsi kirabanina makhoidi amatasu chase yadre. Ithanda thadokpasina hena nungaireda. Aikhoi nungsibiga ningtamna chatpa yare. Phareda sine hena phare. Wakhal nungairingaida ningthau khoirelna kaurakpada khangpre khangi. Ibungo maiba hingchabigi kakadaba poche kari awat apa leiribake. Yaifaba ifing fingna iningthau kasu thuidopa awat apadi leitre yarnida loina sure. Ningthau khoirelna so adu oiradi phare haiduna yaifababu mai paktaba yade haiduna hairami. Yaifaba surung tamna lagle aduga magi sagol gari aduda surung manungdagi nupi aduga makhoi ani sagol gari adu thauduna kanna lagle. Sanglaba lamsang adu makhoi ani wa machet amata ngangnade. Supnatagi ningthau nungsabagi leibak adutabu tekta kaidana yaurabadi haiduna phana sangna laklaba matungda mamai thangdadi ningthau nungsabagi leibakki kaithel adu yaurakle. Makhoi ani do kharadi ne tajarami. Yaifabana ngahak awaba bothaba oina kari no khara laikhisira. Ningthauna konungda changbada ihang hangna changbadudi phajade. Yaifabana ado mafam ase yaurabanina maikhumado hangtoodana nupagi fisol susetpanina asumna makhoi ani kaithel adu kari no khara lainanaba haidana kaithel aduda sinba thongna chatle. Asumnaga chatminaba asida yaifabadi haraubana loirabani. Makhoina sum kaithelda koina chatpada poifam pambising aduna wari sanari. Iningthau nungsabase nongmagi phibam sokchilagle. Yengba ngamdreda tawrise. Atopa amana mo hairei. Aidi nahadine kapu kapthoure. Laikolda mathanta phamlaga tumina mangduna laibado uraga. Khangdreda karam thoagabanu. Magi Macha Ebema dusu nongmata su laake hairaga sega maiga wari sarabadi phagadabani adusu tawdedo nongmataga laktene. Yaifabana pochai khara leiringaida nupi aduna ibong konungda khita thuna chasiba. Asumnaga hairakpasida yaifabadi mathanda haraubada loirammi nokfet tawraga hoi chase ado lebaksigi ningthau unaraba matungda ichalgi aningba apamba pumnamak haiba loiraba matungda aigisu phongdokadaba wafam amadi leiko. Hoi ado khitang thuna chaseba wafam ase yaunanaba hotnabada ibungna pangpiriba matengse onthokna mamal yamkhre. Khangde yaifabadu pungau hek ngaure nokfet tawraga kariginoda angamba mateng pangnabani. Asumna hairaga makhoi ani nongsabagi konung tamna lagle. Thongakpasing aduda lam koiba lakpani ningthaubu amukta unasage haire. Madudagi thongakpana mang thaduna ningthaugi leifamda lagle. Nongsaba leikol aduda matomta leplaga leirami. Mathanta wangangbagumnasu tawre. Makhutna leising adubusu tapna sokli. Macha Ebema ngasidi nakhutmakna tharamba machugi leising ase loina fugaina leisa tamli. Aigi sakse yengningdrabasu leirangsing asidi miraibibadi atuk yamna thamoi khanbako nongmudasu laklaga yenglarabadi leirangsing asina kayada haraujagani. Nangna nungsibidrabasu aidi Macha Ebema nangbu punsi chupa nungsigani. Amuksu mathanta noi kappa sibu kanana wai hairino. Haukraba punsigi thaudoksing ningsinglaga kapchabana aigi pothafamni. Macha Ebema nungai yaifana punsi chupa leibiyoko. Macha Ebema bu ningsingjaba asina aigi nungai jabani. Milu pirangsing asina awaba potluma sibu thangthabiri. Thamoi sibu yanghali. Pirangdi aigi chanaba marup oire. Mapok simagidi piranga marup oiduna adumak lelage. Yaifabana khanjai
ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯕꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯅꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯧꯄꯥꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯧꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯀꯤ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕꯅꯤ, ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤꯅ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯕꯅ ꯐꯔꯦ, ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯂꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯝꯇꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ, ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ? ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯗ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯐꯥꯊꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯤ ꯃꯥꯒ ꯊꯨꯡꯅꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ, ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯧ ꯁꯤꯟꯕ, ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯤꯛꯏ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯂꯥꯟꯅꯗꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯕꯨꯡ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯁꯥꯒꯦ꯫ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ, ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯈꯩ ꯀꯦꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯂꯤꯍꯦ꯫ ꯍꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ,
Nanai aisu laitin khurumba amata chacharukige. Asumna hairaga thokre. Sagol yangna thauduna chatkre. Nongsabaga Macha Ebema liklaiga su halagle. Surungi manak ujawa magi makhada yaifaba leptuna lairami. Aduga nongsaba amadi Macha Ebema liklaiga lakpada makoisu khamlaga karigumba porama mayatlami. Kuide fatlauna chatkre. Nongsaba khoisu chatkre yaifaba khoisu halagle. Aduga ningthau khoirelda pau tamlei. Iningthau hangchitagidi soidana pharagani. Aduna hayengse iningthau amadi nahan makai mafamadu phauduna chatpa lanmi single loinana surung manak aduda khutta khulai amata pudana laklaga lai khurumbiu. Ningthau khoirel magi matam yaurakpagi pangsilibra natraga hingchabi adutabu sirabadi haiduna harauribra hoi hoi haiduna harau harau yarami. Ningthau khoirel arotpa ka amada magi angamba ama aniga lona chikna wari sanarami. Ningthau khoirel na babuk ninglang taknana. Aise onthokna su pangkreda. Liklai gi leibak ase aina nahana lausilamasu yabani. Kari wakhaldagino khangde. Aisina amu chahi amagi matam ngai sibo. Nahana makhoi gi leibak ase ngakpusu yarambani. Angamba amana adubu iningthau numituda nongsaba siramlagadi iningthau na takpiriba wafam pumnamak irai laina oithokadabani. Adubu liklai mapamakna sinaramle. Madugi sumathakta mathwai hinghauraba angamba ama anina su tahaurabanina maduda sunate iningthau gasu liklai na macha poktriba phawbadi haiduna hainakibaduda leibak miyam su khangbanina. Ningthau khoirelna hoi hingchabe asi hek hatbaga ai panthaba tawraroi. Magi leibak asidi naikhairage. Hera ai yamna pendeda. Magi nongsaba haibado mathauna maringjel kayam leirageba. Aigi masing yamlaba lanmi singa mathanta paba haibado oithokloidabani. Nokpu nokningine. Nahana lana se tawraga loisinbadi yabani. Adubu magi mi khajik ado hatnanabu hotnabada aigi lanmi kharadi sigani. Madugi khalaga pamuduna lana se tawdabani. Madugi mahutta makoibu apang masiraga lamado laushinge haina khanbani. Angamba amana iningthauna leibak asigi lanmi singbu nungsijabasidi angakpani. Aikhoigidi taibang sema mapuni. Iningthaubu aikhoigi leibak ningthau oiba phangjabase aikhoigidi leibak yamna phabani. Ningthau khoirel mabu thagatpagi wahai ama ani tabaduda yam harauzarami. Kok wangba haibasidi maru oiribase. Lausingna samu phai hainaribaduni. Leibak asibu nungsibagi damaktani. Aina khalibase. Linsu siba chaisu su tektaba. Madu tananaba aina silibanine. Angamba singado makhoi mangaire haibasingba haiduna makhau pongna nokcheri. Tanja aduda angamba amana tapna. Iningthau nanai karigumba wafam amata hayeng hingchabigi surung manakta chatlaga laison dison tawba asibu aikhoibu tasingna khulai amata yaudana chatlaga drane. Ningthau khoirelna ihe angamba nang sidi onthokpani dako nahan makhai lanmi singna siribado khulai yawbaginine adugane khulai yaudana chatpa maibadi kaisu tawde. Asumna sumayamna hainakibadubu tahaudrabro. Monda nungairiga sida yetlihe awoiba. Kaisu arubusu natabasida. Maibana dum phananaba sinjarani. Yam kiragana angamba heklebi hauro. Hera kanana kaidauraktoino. Aibu kidaba mi leipotene. Angamba aduna tapna. Macha Ebema liklai luhongba numita iningthauna sinkiba thaudok aduga manarakadra haibagi Jackson Piribla hopana phagadra haina sum khanjabani ningthau. Ningthau khoirel adu saurei. Wakhal sumunna khanjeludre. Mahaki napal adu wangman khibana. Hai, kari mata tauroi. Ngaihakta aina wakhal nungaibasida awa ana matha saba wakhal mayam ama pusilaklibado karigino. Taningdene. Mathangi numini. Ningthau khoirel amadi mahaki angamba khara amadi lanmi sing khulai amata yaudana surungadomda lakle. Yaifabana mang thaduna. Iningthau somda lakbiyu. Yamna dinate
Surung manung machin khajitang changsinse. Aduga mitchena uisilaga thamoi singna haijase. Ayet apan amuk hana bibirano haidana. Asamna yaifabana haibasing ado makhoine ilame. Khanghaudana hana lumduna lairamba nongsaba amadi mahaki thauna pharaba lanmi singna ningthau khoirel amadi magi khongloi singbu tumna hatokle. Khoirel gi lebak nongsabagi oikre. Nongsaba amadi Macha Ebema liklai punsi laipul semkre. Yaifaba magi pukninggi warol kanagi mafamdasu phongdokhidre nongmata. Nongma Macha Ebema liklaina nongsabada. Natene hingchabido ko hatokhide haide. Kaiginoba adu amuk thadokhidubo. Mi sokla adi kamai tawdoino. Nongsaba noklaga. Nungsidro hingchabido aidi yam nungsi. Hingchabi natiye madi lairembini. Kaino haisibo. O phakredana tawriside. Karino hingchabi hatbagi wani aina haijarise. Nongsabana karigi hatoino. Hingchabi duna natro akhoi ani panthongge holise. Magisu chahi khudingi mana pamjaba sana lupado adum pini. Aina tabadadi taibang miyoibana hatkadra kibadagi arapa umangda chenkre haina taida. Hingchabi duna bu hena phakreda. Nongmatasu mi halaga chai haibasu tadi. Miyoibana hena phatkidre. Liklaina o yare yam taningdre yam thagatpira anu. Ho pusinbiro ohe aduga laiminaro. Magane nungaina adum lairo. Aigadine kemta nungsiramoi khangi. Nahan makai hingchabido yam nungsirami boire. Hey, angaubi aikhoi ani thungna halise manani haibanine. Masidi nongsaba amadi Macha Ebema liklai yamna harauna amadi nungaina pankhirame.